Dwi'n sgrechian am dim reswm. 007. So, Josh and Newydd yw'r clwb. Pawb dweud helo I Josh. Hello. Na, o'i ti wedi dweud helo? Okay, cool. A Fernando. Heddiw, ni chwarae. Hey, 007. It's everything or nothing. So, hynna'n 007 game sydd yn Indeed 007. Ti ddim yn gwybod, ti'n dweud y ffri. Ti wedi chwarae hyn? Fi'n chwarae hyn pob diwrnod. Be, ar PlayStation 2, ti'n joke anna? Ti'n dal cael hynna? Na, ar Xbox 360. Oh, GoldenEye. Okay, so, beth hyn yn mynd I fod yn playlist nawr, guys. So, beth ni'n mynd I wneud? Ni'n mynd I wneud story, a mynd bod fel playlist. Okay? Yeah, cool. O na. Dwi ddim yn cael profiles. Dwi'n mynd I creu. O, dwi'n mynd... Mike, do mas o ffordd. Dyna fe. Okay, dwi'n mynd I... JK. O na. Okay. JK. Wel, hyn yn mewn ffil. Abs. Fi'n just yn... Dwi ddim yn gwybod... Okay, dyna fe. Fi'n just yn mynd... O'i ti'n gwybod beth ti'n wneud? O'i ti'n siŵr... So beth ti'n angen neud? Ti'n angen mynd ar new profile. Mynd lan? O na, ti ddim yn cael un. Fi'n gallu... Ei, dyna fe. O na. O, Josh, beth ti wedi wneud nawr? Wyt ti eisiau fi helpu ti? Just roi back. Create new profile fanna. Fi'n just yn mynd I roi... Dwi wedi roi JK Q. abs. Beth fan ti? Q. Fi'n offi Q. Hey! JK abs a Q. Save our universe. Okay? Okay. Cool. Yes. O na. Mynd nôl. Please gweithio! Okay, ydyn mynd I gweithio neu be? Wel, Come on. Yay! Dyna fe. Alright guys, ti'n offi fy Chris TV yma fel Destiny 2 pethau. wel. Ydyn okay? Ti'n fel cael concentration face arno. Na, concentration phase fi ydy hyn. Na, hwn yn philosophical. Oh, okay then. Oh wow. Dwi'n mynd I fod yn thing. Ydi Mae'n hyn- swnio'n dup. Ydy A dwi'n hoffi hyn pethau match? dup. Na, dwi'n gobeithio hyn yn stori. Na fi'n eisiau bod yn feng. Mae'n edrych yn cool. Gyda... Na, mae'n come on, thing. Hwn yn fel enw dup. Segs? Okay. Tunsha chapter. Yeah, okay. Okay, mission gyntaf. Dwi'n mynd I bod yn well na ti, guaranteed. Come on, te. Ooh. Oh, na, blood. Ydw i'n ar un hyn? Yep, dwi'n un ar y top. Okay, Oh, na, ble dwi'n mynd? Proud. Oh, na, dwi'n angry gyda ti, Josh. Oh, na. So mae'n kill I hynna? Okay. Beth ydw i'n Beth ti'n mynd? gwneud? Pam ti wedi? Blood, what's going on? Okay, aros am funud. Dwi'n meddwl ti angen mynd mewn. Mae arrow fan hyn yn dweud ble I Okay, mynd. dod mewn, please. Oh, na. Okay, so... Fan hyn, ydw fe? Yeah, just dweud... Dwi'n mynd I scrapio gyda fe. Mynd i'r button reit fyna. Reit. Ar un waith. Hey, dyna fe. Yay. Mae wedi cymryd trwy dy geiliad, ond i wedi gweithio nas. Okay, blood your bad guys. Dyna Ow! ni. Boom, boom, mindless violence, anti. Ble ydi y gun? Boom, boom. Fi ddim yn gyda unrhyw gun. Sgrapiwch fi. Haha, dwi wedi cael ti. Ble mae y gun? Ti'n angen gwasgu square? Na, fi jyst yn O, cael dwi'n fist. cael e. Ei, cael ei chletio bachan. Wow. Fi ddim yn mynd I stand o chance mewn hyn. Na, dwi'n gallu gweld. O, na. Fi ddim yn gyda Dead. fist. Dwi wedi marw wedi, ni ddim yn fel diamonds Oh, mewn no. I rhywbeth. Whatever. O na. Fi ddim yn mynd I gwneud hyn. Dod fan hyn! Dwi'n eisiau scrap I ti. Ei, come on, an. Safio! Dod fan hyn, te. Dwi'n cael ti. Fi'n just yn redig. Fi'n just yn redig. Y pwer o'r Cymraeg. Ble ydi y gun? Dwi ddim yn Ia, gwybod. ia. Beth dwi'n neud y moonwalk nawr? Redig. Punch. So, blood your gun pass. Okay. Dwi ddim
Gwybod ble So, sut ti mynd i shoot? Sut ti mynd i shoot? Dod fan hyn. Oh, yes, dwi'n cael ti. Sut ti mynd i shoot? Dwi'n ddim gwybod. Dwi'n meddwl mae'n X. Oh, dyma'r controls. Okay, ni cael y controls o'r god above neu rhywbeth. O, fi wedi ffeindio mas na. Okay, mae fe'n dweud fan hyn. X, E, 1-8, na, R1, E5 pistol, sorry un hyn. Okay, diolch. Hey, dyna fe. Hwnnw'n Let's gyd go! ni angen gwybod. Dod fan hyn, te, dwi'n mynd i A fi wreck wedi ti. marw. Oh, dwi'n cael ti, but, ei. Fi'n dod. Wow, hyn yn Oh, violent. we got a pistol. Hyn yn violent iawn. Oh na, dyn ni marw eto. Oh, damn it. Dwi'n Hyn hoffi yn- fe pan dwi'n marw. O no. Josh, come on. Y gyd ti angen neud yw shoot nhw. Fi ddim yn gallu, fi ddim yn gwybod sut i aim. Dyma. Dyma ni. Parry na Ti ti just fe? ti just yn mynd down o L1 a... Oh, L.E.A. Beth di L.E.A? L1. L.E. O1 i aim. Whatever, dwi just mynd i shoot o. Oh, mae trwy fan hyn. Dyna Fel fe. hyn, edrych. Oh, cliciwch fe. Dyna angen ti clicio fe. Dod fan hyn. Josh! Dyna angen ti So, clicio ble- gat. O, wedi anghofio. Ah! Safed. Hey! Okay, redeg, nhw'n mynd i kilo ni. So, Oh, ble yes! Oh my god. Ydy hwnna wedi Dwi bod ddim yn gwybod beth ti'n mynd arno, ond dwi'n hoffi fe. Oherwydd Iwan. violence. un peth. Ble ydy... Spaz 12, y Ble shot. ydy James Bond? Ddim yn gwybod. Bazooka. 007, ond ni ddim yn actually 007. I think we should wait on that. Oh. 007, the game. Gyda dim 007. Symud. Mae... Sut wyt ti'n neud o'r eto? Dwi'n angen gwybod. Please. Oh, no. Okay, Dyma ni. na ti fe. Hyn? Yes! O na! O, na, Bazooka! hwnna'n Fi ddim yn hoffi bazooka. P99, dyna fe. Okay. Bazooka. Dal cael dim... Okay. Dwi'n angen y super secret instructions eto. Okay. O na, mo... Lock on target, L1. Okay, cool. Fel hyn. Hyn yn na. Mae'n L1, dim L.E.A. Be ti on about, Josh? Fi ddim yn gwybod. Wait. O na, sut wyt ti ddim yn crouchio? Hyn yn fel... Na, o na, ddim yn marw eto. Josh, come on, ti'n neud dim byd. Fi'n fan hyn. Dwi'n cario ti fan hyn, but... Ble mae nhw? Draw fan hyn. Ah. Yeah! O na. Okay, Yeah. edrych ar y health fi, oh my, wow. Hyn yn easy. Yeah, am ti efalle, yn ddim fi, oherwydd dwi'n noob. O na. O, mae bazooka. Stop o! Stop i fe! Le, birdie bazooka gaios. Dyna fe, boom, boom, boom. Oh. Bazooka gaios wedi llaw. Redeg. So ble... Josh, wneud popeth am fi, oherwydd dwi'n useless, please. Fi ddim yn gwybod Dod fan hyn! O na, un mwy hit Le, ydi ti? Dyna ti. O na. Boom, Hi. boom, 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 boom. Tag, ti nawr no. Boom, boom. Ydw i wedi lladd nhw eto? Oh. Bazooka! O na! Fi ddim yn hoffi bazooka. Neb yn hoffi'r bazooka. Hyn yn more intense, gyda'r headphones hefyd. Ble Oh, fi'n mynd? edrych am fi just cerdded rownd. Okay. Please, Maru. Os mae James Na, Bond... na! Ie, dwi wedi cael e. Os mae James wedi gwneud hyn mewn y ffilm, hyn yn just yn... Wyt ti Fel just- mae just yn Okay. revive a wedyn revive a wedyn revive. Just meddwl am y hun. James Bond, fel hyn. Just cerdded rownd fel twpsyn. Alright, mae Just- bazooka going... Killio'r O na, mae mwy o nhw. O na! Mwy o bazooka, guys! Ble mae health box neu Oh, rhywbeth? come on, te. Ei, dwi wedi cael ti fan'na. O na. Ei, dwi'n gyda hyn nawr. Nawr ti yn. O na, please stop. Fi'n fan hyn. Ah! PS2 games yn mor anodd i fel controller. Mae'n kind of... Trio meddwl o Sly Cooper. O na, dim Sly Cooper. Dwi'n cofio chwarae hynny fel 2010. No, roedd yn anodd. Yeah. Ond, y past yn mewn y past. And now... Y dyfodol yn mewn y past. Oh, mission failed. Oh. Sorry, Josh, dwi wedi marw. Gormod o weithiau. Wow, James Bond.
Fi eisiau gweld y ffilm. James Bond i Tupson. Okay, hwnna mynd i fod y teitl o'r fideo, heb ni fynd i fod yn Okay. Trio. Si, dwi wedi cael mwy na ti. Dwi wedi cael 0, ti wedi cael 0. Ti'n meddwl dwi'n gweld. Okay, so nawr ni'n gwybod y button. So, edrych hyn. Super secret instructions. O, nhw'n gyda gadgets. Yeah, no one. No one? Wall hug. Hang on, so Croucher and Gadget. Yeah, Oh, right, but... at least ni'n gwybod nawr. Dyma di. Yeah. Super secret Okay. instructions am hynna. Oh, tisio scrap? Oh, come on then. Boom, boom, boom. It's gonna scrap. Come on, Josh. Ni'n mynd i cael nhw. 1, 2, 3, go! Boom, boom. Hello. Hello. Boom, boom. Nhw'n marw hefyd. Oh, fi just wedi pwyntio nhw. Pwnio nhw, a wedyn nhw just Oh, fel, yeah. oh. Ni'n ddim yn angen gyniau. Ni'n just gallu pwnio nhw yn y gwyneb. Come on, Josh. Ni'n mynd i pwnio nhw. Dod fan hyn nawr. Come on. Oh, come on. Oh, na. Oh. Dyma ni. Sut wyt ti'n AK. ffrindio? You will need to work together to open this gate. Hello. Hwyl Na, fawr. pam wyt ti'n defnyddio gyniau? Just pwnio nhw. Ah! Na, na, na. Ooh. Fi'n off. Beth oedd hwnna e? O na, mwy o nhw. Na, na, na. Ooh. Ooh. Wel, Oh, na. hwnna beth mae Ledger Regs yn body, gwneud. guys. O na, wall hug, wall hug. Dwi'n hoffi'r wahad. Okay. AK-47. Na, dim 47, sorry. 74. Alright, Panda. alright. Mynd i wal. Na, bloody Mynd i wal. wal. Dyna'r fal. O na, bazooka guy. Ddim eto. Bazooka. O, dwi'n recyn o fan hyn. Actually, okay, dwi'n just mynd i... Mae wedi cwmpo. Pwnio nhw Wall hug. yn y gwyneb. Dod fan hyn, so dwi'n gallu pwnio ti. A fi'n... Dyna fe. Okay, ie, hyn yn siampl dda y ti gadref yn dyna fe. Bazooka. Os rhywun yn wneud ti, just pwnio nhw yn y gwyneb. Ie, dyna fe. Ond hwn yn ddim o fi, okay? Dwi'n dweud, a hel dwi'n mynd trouble Fi'n gyda bazooka. O, ti on? Mewn y llaw. Okay, Just- dwi'n di edrych am bazooka. Ond pam ni'n gyda bazooka, O, ti'n na. goffod symud. O, ti! Fel hyn. Oi! Dwi'n edrych am bazooka, mae di fel llafu. Waw, mor cheeky dal. I just... Stop. Sut wyt ti'n cael y bazooka fel? Hwna fel mor cool. Wel, ti'n just yn pigo nhw lan. Like nhw. Ah, dyna fel boom, boom, badum, boom. Ei, O na, fi'n gyda un mwy. A fi'n... Aha, Eto. noob. Noob. Dwi'n just dod gan Indeed. dweud i mar fel 3 waith mwy na ti. Fi'n meddwl mae GoldenEye. Ah. Fi'n hoffi Dau GoldenEye na nawr os hyn. welwch yn dda. Diolch. Aros am yna. Ok, dwi'n just mynd i redeg. Okay. Go, Dim Josh. grenade hwnna. Wel, hwnna lesson i pawb. Dim gwneud Zuka ar close range. O ie, heb bazooka yn agos i ti'n sanio dan, dyna fe? Hei, fi'n eisiau AK. Eto. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Os i ddim yn... Ok, pawb ar gatref, os i ddim gweud beth i dweud, just dweud boom, boom, ok? Fel nhw'n Baby's dweud got a yn boom, Saesneg, onomatopoeia. Neu mewn geiriau arall, boom, boom, bang, bang, sizzle, sizzle. Fi'n hoffi y auto-way mewn o hyn. Pawb yn hoffi o'r dweud. Pawb ti ddim yn angen cael sgiliau am that. Ok. Alright, Gat, eto. Johnny Gat, come on. Sniper! Dwi'n just... Ok, dwi'n just... Na, Just just okay. na, Dwi'n na. serious nawr. Ok. Okay, nôl i'r Gat. Oh my god. Okay, 3, 2, 1. Let's go! Redeg! Yes! Rhaid i wneud e! O beth! Ydy hyn yn mission gyntaf? Dwi'n gwybod. Ie, pwys rhaid wneud well. Dwi'n ble 1 neu 2. O na, ti'n wneud well na fi. O wel. O, tro nesaf dwi'n mynd i wneud yn well na ti, okay? Dwi'n bec i chdi. Okay, gweld ti tro Ti nesaf. just ddim yn cael o, wyt ti? Na. Oh, man. Diolch. Okay, hwnna'n e heddiw pawb. Like a subscribe oherwydd dwi'n sell out. Bye! Hwyl fawr!